dio. Apo dio gawe kamu ni, Yono Maria? Main game, Bang. Cuma nengok Maria main game. Ado katek lagi gawe yang lain? HP baru, Om. HP baru, HP baru. Katek yang lain gawe dak? Sudah buat PR. Nah, cak ini bae. Ha, mamang ni lapar ni ya. Lah sudah malam cak ini, ya. Rumah kita ini katek lauk, cuma nasi bae. Kamu belikan sate mamang di simpang tu ya. Iyo, tahu kan? Iyo, tahu. Iyo. Iyo, kamu belike ya. Lontongnyo itu setengah bae. Satenyo lima tusuk, sate ayam, lima tusuk lagi sate kambing. Om, kalau sate boleh setengah-setengah, tapi kalau lontong dak boleh, Om. Uji siapo? Pacak-pacak kamu tu lah. Ya? Kamu ni setengah porsi, setengah porsi bae. Oh, Cek. Bagi duo. Setengah, Cek. Kita, Cek. Ah, kamu ni kan badannyo kecik-kecik bae. Cak itu bae, dak besak-besak kamu jugo. Ya? Nah, ini duitnyo 50, tapi kalau pacak tu galo-galonyo 10 ribu bae, yo. Om, kan ada dua porsi, Om. Idak, cak itu bae, yo. Nah, pergi kamu sekarang. Ya, jangan lupa bawa motor tu, yo. Baru beli tu. Cek. Assalamualaikum. Om. Mang. Bang, Om, Om. Om. Mang, Om. Ngapo kamu ni lama nian di simpang ni lah? Ini kan dak jauh nian ni dari simpang tu. Pade gawe tu, ha? Aku lah lapor nian mamang ni. Cak mano nian kamu ni gawenyo ni? Kalu bejalan kaki, iyo 1 jam. Yo, no? Ini nah, Om. Bemotor lambat nian. Aku lah suruh gas-gas, dak digas-gasnyo. Kalu dio bemotor tadi tu ngebut, cepet kami. Ini lambat nian, lah aku suruh gas, gas, gas. Aku dak pacak ngebut, Mang. Aku ni pakai gigi satu terus, Mang. Mak mano nak ngebut? Lah, gigi satu, gugu duo, tigo ado. Nak apo beres gigi satu pulo kau ni? Rusaki dulu gigi satu, baru makai gigi duo. Kalu rusak gigi duo, baru makai gigi tigo. Kalu kito pakai galo-galo gigi gek, takut rusak galo. Ai, den, Yono, Yono, buyan nian kau ni. Ponakan mamang ni buyan nian. Gigi duo, gigi tigo dak pernah kau pake, yo karatan, rusak duluan malah. Oh, dem, Maria, Maria, kau juga buyan nian. Yo, dem, dem, sini aku nak lapar nian, balik aku, dem.